Hona malim nêame. Bê naza de ronîşîme. Beno. Ewro dersa siftena, gune zumîn nas bikerîme. Gune hên bo. Ma be xêr dî, sodirê sima xêr bo. Sodirê toyî kî xêr bo. Namê mi Heyder o. Ez 40 serrî yo. 18 serrî yo kî xoce yo. Zewcîyayo. Jû lazê mi, di çênê mi estê. Na dersa Zazakî de naye ra tepîya pîya yîme. Nika sima nas bikerîm. Namê mi Saan o. Ez 18 serrî yo. Yê Dêsimî yo. Emser nûye amun na unîversîta. Wazenun ke zonê xo ebe standarda bimuşî. To nas bikerîme. Nameyê mi Zelal a. Ez 19 serrî yun. Ez kî zê Saan Dêrsim ra un. Ez sinifê diyin der un. Mi kî waşt ke zonê xo dayna rind bimuşî. Tarîxê zonê xo, edebîyatê zonê xo ra xeberdar bî. Ti xo be ma naskerdene de. Namê mi Wusên o. Ez 21 serre ya. Ez Gimgim ra wa. Hîrê serrî yo ke na fakulte der a. Zonê xo ra zaf hes ken. Sevata zonê xo ra îta der a. Wes û war be. Dersa ke yena, a derse de sifte sodir, bado rozê mîyan de, dimayê ke sanon de, silam daene be guretene ser o anîmasyonun musnenun sima. Înon ser o qal anîme ra.